Hai, semoga semua impian dapat terwujud di tahun ini. Selamat tahun baru Imlek 2021. Dan di video kali ini kita akan membuat strap mask mood scene. Masukkan 16 mutiara sintetis ke dalam benang. Saya menggunakan benang poly glitter ya, jadi ada emasnya ini di antara helai benangnya. Kemudian awali dengan slip knot, masukkan kait udang ke dalamnya, ke dalam hakpen. Kemudian buat 3 buah single crochet. Lanjutkan dengan membuat 13 rantai atau 3 buah chain. Kita biasa singkat dengan CH. 5 rantainya adalah untuk dahannya, kemudian yang 8 itu nanti kita akan mulai membuat daun berwarna merah ya. Tiga 13 rantai sudah selesai seperti ini. Saatnya kita memulai membuat ujung dari daunnya dengan skip 2 rantai dan buat 1 buah single crochet. Lanjutkan dengan 4 buah double crochet. Ini akan menjadi daun yang cantik nantinya. Nah, setelah itu lanjutkan dengan 1 buah single crochet. Daunnya sudah selesai. Ini daun yang pertama, nanti kita buat daun yang kedua ya. Nah, untuk daun yang kedua ini buat lagi 8 buah rantai. 1, 2, kita hitung sama-sama, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nah, skip 2 lubang buat single crochet. Lanjutkan lagi dengan 4 buah double crochet, sama seperti tadi ya. Nanti yang berikutnya silakan dilanjutkan sendiri. Nah, setelah 4 buah double crochet, nanti kita perlu membuat 1 buah single crochet untuk penutup daunnya. Ya, ini masih yang keempat. Ini yang terakhir, double crochet yang terakhir. Sekarang saatnya membuat single crochet di sini. Nah, di lubang rantai yang pertama. Nah, sudah selesai 2 daun yang kita buat, maka kita lanjutkan dengan menghias dengan 2 buah mutiara. Kita kait satu persatu ya mutiaranya. Caranya adalah geser mutiaranya, kemudian buat 1 buah chain, 1 buah rantai di situ. Seperti ini. Perlu 2 ya, supaya cantik.
maka kita hias lagi di situ. Sekarang kaitkan mutiaranya di rantai yang pertama dari daun tadi. Kita kait dengan satu buah slip stitch. Nah, seperti ini. Nah, kalau sudah, maka kita membuat 13 rantai. Tadi ingat ya hitungannya, yang 5 adalah untuk dahannya, kemudian yang 8 adalah untuk daunnya. Caranya sama seperti tadi. Masih ingat ya, skip 2 rantai buat satu single crochet. Kemudian lanjutkan dengan 4 buah double crochet. Akhiri daunnya dengan satu buah single crochet. Karena ini adalah daun yang pertama dari seri yang kedua, maka lanjutkan dengan membuat daun yang kedua ya. Langsung buat 8 buah rantai. Oke, selamat menyimak videonya ya. Karena sama dengan yang tadi. Hias juga dengan 2 buah mutiara. Caranya kait mutiaranya dengan 1 buah rantai. Pasang 2 buah mutiara di 2 daun yang sudah kita buat tadi. Kemudian kaitkan di rantai awal dari dahan atau daun tadi ya. Buat dengan 1 buah slip stitch. Saya akan membuat 3 set daun dengan 2 mutiara ya. Tetapi mohon maaf ini saya skip. Jadi kita buat 5 buah rantai kemudian tambah 8 ya seperti tadi. Ini hasilnya. 3 buah daun dengan hiasan 2 buah mutiara. Nah, kalau sudah selesai seperti ini, maka kita lanjutkan dengan membuat tali strapnya berupa 75 chain. Ini nanti hasilnya sekitar 30-35 cm itu. Nah, sampai panjang yang diinginkan, yang Anda suka. Kalau sudah selesai 75 rantai atau berapa panjang yang Anda inginkan, maka kita buat lagi 2 daun di akhirnya. Caranya seperti tadi ya. Jadi ini juga saya skip. Nah, ini sudah selesai 2 buah daun dengan hiasan 2 mutiara. Nah, sekarang saatnya kita kembali lagi rajut ke arah kait udangnya dengan membuat 1 lubang dengan 1 buah slip stitch. Tusuk kunci ya, kita masukkan ke dalam chainnya, kait 1 benang, kemudian langsung kita kaitkan di rantai yang awal. Oke, masukkan kait 1 benang, langsung dimasukkan ke lengkung benangnya. Begitu seterusnya.
mudah kok. Jadi nanti hasil talinya akan menjadi lebih besar dan lebih kokoh. Ini terus sampai menuju ke arah kait udangnya ya. Ketika sudah sampai di ujung dari tali masker di awal, maka kita buat lagi single crochet sebanyak 6 buah atau sesuai ring yang Anda punya di dalam ring dari kait udangnya, sehingga ringnya menjadi kita penuhi dengan single crochet. Di awal tadi kan 3 ya, maka ini kita lengkapi lagi, ini saya buat 6. Kemudian potong dengan korek api atau gunting seperti ini, kemudian rapikan ujung-ujung benangnya. Nah sekarang setelah dirapikan hasilnya akan seperti ini. Kita perlu membuat 2 ya, sebanyak 2 konektor tali seperti ini. Nah saatnya ayo kita membuat stoppernya. Susun tali konektornya bolak-balik seperti ini, ujungnya ketemu dengan depannya ya. Kemudian buat slip knot dan posisikan di belakang dari tali. Kita taruh belakangnya seperti ini. Nah, talinya kita susun berjajar dan mulailah kita membuat single crochet. Ini saya membuat sebanyak 10 buah. Kait benang, buat rantai dulu untuk kaitan. Kemudian buat 10 buah Ketika sudah selesai seperti ini, buat 1 buah rantai, kemudian putar rajutan kita ke bawah ya, dan kait benang dari single crochet tadi untuk kita mulai membuat single crochet lagi di ujung yang satunya. Silakan mencermati videonya seperti ini. Kait masing-masing 2 benang ya, buat sampai selesai. Ini nanti akan menjadi stoppernya atau pengatur dari tali masker yang kita punya supaya dia bisa berubah menjadi konektor. Ketika sudah sampai di akhir, buat 1 buah rantai dan kaitkan benang di awal. Di awal dari rajutan stopper kita seperti ini. Buat slip stitch, kemudian 1 buah rantai dan bisa dipotong. Sudah selesai stoppernya. Oke, kita coba lihat hasilnya ya. Ini dia hasilnya, bisa digunakan untuk merayakan Imlek tahun ini. Selamat mencoba.